oĩhína. Abaixa aí, por favor. Senta aí. que meu povo, aí não tem. Acho que a vai dar um tempo, né? Deveria dar um tempo pra melhorar. ¡Golazo! ¡Gol! ¡Na rede! Gol!